Selamat kitai betemu baru ba cherita Bujang Lemau Matau Menua nya Teguang Remaung Sana. Nyadi ke sekali tu kitai nyau manggai ba tusun ti ke 33. Nyadi tusun ke 32 nya tadi iya dilengka ke ba senentang Teguang Seruai Kilat tu baru udah tembu milih pengaruh Kedayan ke orang ba bidai besai ba Tanjung Keling dia. Pengaruh nya pan tak peneka seduai milih. Seduai udah milih nyadi lebuh ke milih nya tadi seduai iya sereta dua dasuh orang. Nyadi enggi Kilat enda lama iya milih. Engka nya tak chukup ku ati iya menya kini. Iya pan lalu tembu. Nyadi enggai Tekong tadi belubah lubah-lubah nyau kelama-lama baru iya madah diri udah tembu. Udah nya baru Keling lalu bejaku madahka enggai Tegong ke terubah iya. Nya alai kita udah ninga ba tusun ti ke 32 nyin tadi semua pengaruh ke Dipilih Teguang nya udah dipadahka Keling magang-magang tuju enggau guna iya. Nyadi ditu iya madahka enggai kilat. Nyadi enggai nuan pia ga anak nuan jampat nuan ngereja utai laban nuan enda tentu liat ati ne. Lebuh iya seduai Rengayung tadi Ngambi seduai kitu. Nuan madah diri ka pulai laban enda liat ati nganti. Pia mega lebuh nuan milih pengaruh, nuan pan jampat ga. Tang taja pia pemerani nuan enda mega kurang anak. Tang nuan enda ulih ngalahka enda ulih ngelampat menyadi nuan iya ke biak tu. Nuan nyadika sapit iya. Semua pengaruh ke dipilih enggau nya tadi, pengaruh iya ke bedau tentu bangat lama iga. Tang taja pia, iya pan enda sigi bisa mega laban udah diuji ke kami magang. Semua kita Iban iya ke nurun ke nama nuan ila. Sigi sebaka ulah enggau bulu nuan magang. Enda tau nyadi ketuai orang tang enti pesapit orang tau. Semina nangka nya aja. Enti maya ngalau ngulau enda ulih nyengala matak serang tang ngapit ari belakang ulih pia ku Keling bejaku enggau Kilat. Nya alai nya meh utai ke dipadah ke Keling lebuh sida iya ke duduk da tanju tadi nunga pengaruh ba bidai besai nya. Nyadi ari siti ku cherita deh, udah ke milih pengaruh nya tadi dia Keling lalu mai Laja seduai Bungai Nuing ngambuh Tegong seduai Kilat tu laban ku iya bulu seduai iya bedau tentu tuai ga. Taja pan seduai iya udah chukup berani. Nya alai Bungai Nuing perlu mak arang peda tak penuh kenu bangkat. Lalu dibai iya ngagai putan enda jauh ari penaik sida iya. Bunga Nuyang parung idup ke api sereta lalu puput laja. Dinga kenu munyi puput laja enda nemu agi. Sukat iya lembut tak beserunyut munyi tiup angin lemai. Sukat iya inggar wai enda nemu agi ga penginggar iya. Munyi nyawa nitar pambar mangka tekang remang begagai. Peda kenu api enda nemu agi nyu buhur buhur munyi api yen tadi da tiup belajar nyu munyi guntur ari jai. Bah udah nya buat ku pengenuing sapa seruai dulu ku iya nanya Keling. Kilat meh dulu laban iya tuai agi ku Keling. Seruai menyadi nya enda memunyi. Nyangka seduai iya berundingka bekeni jalai seduai iya deka dikambuh orang. Dikambuh keran enda nama baka kitai ke ngambuh besi nya sigi ada kenchang ngena tukul nya tadi enda pia ko ba tempan dia pei parai kitai. Huh. Bah. Ambi meh buan. Nuan mabak ke nya ngagai api. Legi aku ninchang iya ngena tukul tu ke Bungai Nuing ngena Keling. Peda kenu mua ke ila nyepuchap. Iya betati ka pemesai pemesai tukul ke dipegai Bungai Nuyang endoi. Engka bisi berat sepikul ko jerita pei ukai sekilo dia baka timbang kitai ditu pikul sepikul nya. Anang takut anak enda nya pedis ko Keling. Iya perlu nanggung kilat sereta lalu dasur ke iya ngagai api iya ke benung mau dipuput laja nya tadi. Tu baka ke nabak ke utai sengapa weh. Nya meh tudah kilat ko jerita. Enda lama udah nya peda terlalu chelum. Baka gamal buah temedak ke udah ditunu iya. Udah nya lalu dichukir keling ke tisi sereta lalu diambi iya dipanggai ke iya ngagai temban. Nya baru Bungai Nuyang nemu lalu matai ke tukul sereta lalu ditenchang iya penapat ina. Peda ke enggau gamal tudah ke ila. Nya baka suntung ke udah redak. Degasak ke bungai nuyang. Kitai sama nemu bungai nuyang. Au. Haa udah nya tadi lalu tanggung keling ga. Tegung tu tadi lalu tikau ke iya ukai bera utai betegung lalu tanggung keling baru kenu kilat ke chelum baka buah temedak ke tunu ke kun tadi weh ngagai dulang penyepuh. Peda telu berasap sereta lalu meresih. Ha meh buat dah nya, ku iya nganu Bungai Nuyang. Bungai Nuyang pa lalu nyagam kilat nya tadi, peda telalu ngechul pansut bediri angkat ari dulang penyepuh nya tadi suman baka selama. Peda kenu gamal iya ukai dua tiga kali lipat sigat ari iya ke selama tu. Nah, keti baka buat bas nya? Ko Keling nanya Bungai Nungang. Ooh, mas buat nadai utai ngelui ari tu. Sebaka enggau bulu aku nembiak tu, ko Bungai Nuyang ai. Udah nya Kilat perlu nuduk kediri. Bungai Nuyang perlu ngambi arang baru sereta lalu tambah ke ba api nya tadi. Laja perlu berengkah muput baru. Enda lama udah nya, api kelalu mau orang rendang. Aaa nuan ganak sekali tu kilat ga udah tadi pia ku Keling madah ke Tegong. Nyadi Tegong tu tadi sekumbang orang ke ngambuh kilat. Iya anang enda memunyi ngemata ke ulah sida ke ngambuh iya. Pendiau iya tak diau diri. Ninga Keling madah ke umbas endur maya ngambuh iya. Dia Tegung lalu bejalai mansang ngagai api putan iya ke benung mau nya tadi tesereta lalu nepuk kediri ke iya enda nganti Bungai Nuing ke nanggung iya ngkat iya ngagai api nya nih. Amat pama nembiak nya buat, ku Bungai Nuing. Peda kenu ta lalu padam api ke dipuput aja nya tadi. Nai, lapa nya baka nya buat, ku Keling. Nama ngelama tu enda kala api padam ti udah didupka, ku iya. Entah anak nemu aku, pia ku Laja nyaut ari atas penuduk iya iya ke megai lelabu utan nya tadi weh. Tiup sida baru ga api nya tadi peda bisi ga agi bara iya. Bah, puput baru buat. Puput bala agi neh, ku Keling. Belajar lalu niki baru ngagai penuduk iya ke muput nya tadi. Nya baru belajar ngunjing diri kenu iya sereta lalu penapat ina iya nya tadi muput ngena labu putan nya. Nyau peluh tusur kenu belajar tadi bepanchur nelusur dada nya baru api idup baru baka selama ne. Keling pelalu udah nya tadi lebuh maya nya Tegung tu enda sigi udah nepu diri ngagai api nya neh. Keling perlu ngambi iya peda tak chechinang baka lumpung baja. Ding tan ke buat aku ninchang ketua, ku Keling. Au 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 buat, ku Bung Nuyang. Terkambuh seduai iya dia meh Tegung tu tadi. Peda nyu Ka mesai pentik agi kitai sama nemu pentik ambi besai besai lengan besai betis ngenda au ya. Deh nya tadi baru seduai iya perlu nyepuh ke iya ngagai dulang penyepuh dinga tang meletup. Udah meletup nya tadi peda kenu tegung lalu pansut ari dulang tak suman baka ke nadai utai medis. Amat landik deh ngambuh buat. Dek agi bujang biak meh nya. Baka gamal inya meh gamal nuan buat, ko Laja madah ke Keling. Keling perlu tuchum. Amat jaku dinya buat. Iya tu nya endang sigi baka bulu kitai da Panggau Libau ditu ditu buat. Nya alai sereta udah tembu pengawa ke ngambuh seduai nya tadi dia Keling lu bejaku enggau seduai iya. Nya alai laban seduai udah dikambuh kami da Panggau tu dia bulu enggau pemerani seduai sama enggau kami ditu. Pia mega gamal enggau penyigat seduai pan pia mega. Enti seduai diatai di menua ila, begau indu kita menua meda seduai. Indu bansa bukai anang sebut agi. Nyadi nuan anak, ku iya malik ngagai Tegong. Laban lebuh kami ngambuh nuan tadi, api aya dilaja deka padam laban nuan. Nya alai, anang agi ati kitai mensia. Indah ati deh padam. Nya alai ila asal indu meda nuan tuchum, ati sida iya endang tak lalu tesiuh padam enda temu tunga. Abis sekali laban nuan. Sekali nuan tuchum menang indu, sida iya mawa sumur idup. Enti nuan ngayap anak, anang sebut sekali. Tang enggai indu kelalu tebunsa laban nuan ila. Dia enti nuan enda ngayap indu dia nuan enda tau sekali-kali batuk enti nuan udah pansut ari kibung indu nya. Semadi menua nya tadi udah datai deruai baru nuan tau batuk ti enda pia nya. Abis indu mati mawa laban nuan ila. Ti nuan enda tingat ke pantang tu. Pia ku Keling madah ke iya. Eh raya pedis nitih ke pantang tu nama ke iya. Okey iya. Nya alai udah tembu ka ngambuh seduai menyadi yen tadi sida perlu mulai kediri ke rumah. Nama da lebuh gamal seduai apai nyau sigat bendar. Pengering seduai apan bisi mega. Dia nyentuk ke indu sida da Panggau Libau pan nyu bisi ati ke seduai menyadi nya nih. Tang Keling ngajar seduai iya enda ngasuh gila ke indu orang da Panggau Libau laban ku iya indu da Panggau Libau enda tau jadi enggau mensia da baruh hari. Semadi meh orang nya udah pindah dambi sida ke Panggau baru sida iya tau jadi. Nya alai lemai nya, dia Keling lalu tesau baru nugong ke sida iya serumah ngagai ruai iya. Udah orang sampal datai dia Keling lalu bejaku ga enggau sida iya. Nyadi kebuah aku tu ke mai kita sama gempuru kitu. Laban aku deka mai kitai ke lelaki mindah ngulu ke seduai menyadi tu. Kitai begiga ngagai menua Temenggong Demang laban nya menua patut dituju seduai menyadi tu dulu. Pia ku Keling sida serumah sama setuju megang kenu ku cherita. Aung dinya tadi. Ko jerita orang kelia deh. Temenggung Demang tu kelia nya orang Raja Berani ke dulu agi ari sida Majang. Nadai orang madah ke dini menua iya ke bendar. Tang ko cherita Temenggung Demang tu setengah antu, setengah mensia. Nyadi enti maya bulan kembuang da langit iya mali diri nyadi antu gerasi. Lalu iya enda diau di rumah panjai semadi bulan nyau keleman nya baru iya mulai kediri. Enti iya bejalai ba ruai ku orang nyerekat pantuk ba pemangai pala iya. Tubuh iya engka bisi kedua pemerap lalu betis iya. Kira ke mesai rumbang putan. Siti utai ke nyelai pasal Temenggong Demang tu mega pala iya gundung endang tak nadai buk selambar. Nya alai semua orang kena kala meda iya enti betemu kediri da tanah sigi rari ke iya memagang. Mata duku enggau iya bulih sejengkal ku jerita weh lalu mata sangkuh iya nya tadi mesai daun pingan. Nya nemu ti pemesai daun pingan kita ke nembiak. Enti iya bulih babi enti agi ke menua iku Agi disangking ke iya, nya ditangkin iya ba punggung dia. Nya alai nya meh cherita pasal pendiau Temenggung Demang tu kelia. Siku ari orang ke chukup berani, ukai semina berani iya ga berantu setengah mensia setengah entu. Dini menua iya orang nadai nyebut. Tang cherita pasal iya tu Temenggung Demang tu endang sigi bisi. Nyadi hari siti ne udah sida ke baum ba ruai keling tadi lemai nya sida perlu nurun. Utai enda udah chukup memagang dikena ngayau. Nya alai enda baka kitai. Menua orang menua nya nadai tentu betimpuh hari endur nyendia kediri. Nurun meh sida tadi wai bejalai ngejang ke menua orang da Panggau Libau lalu mansa tinting ke alai Tegung seduai Kilat berandau enggau Bujang Rengayung. Sida perlu nengah tinting nya berari sereta lalu melunggang ke sepiak. Nyau ke lama-lama bejalai tadi Dia seduai menyadi nya tak debai orang asai ke terebai asai ke bejalai. Bedau tu bejalai asai. Sepi nya manggai ba bukit siti. Dia sida lalu datai ba kaki bukit Kelibun Ambun sereta lalu ngetu ba rumah Bujang Lembau. Orang bukai enda niki nganti ba tengah laman. Nyadi Teguang seduai Kilat lalu niki mai apai seduai iya ngayau ngagai menua Temenggung Remang. Bujang Lemau pan ka ga enggau sida iya seraya ke ngemata ka anak iya nya tadi. Au nuan nyerangkai ba terkun tu ka ngirup ai dulu au. Iya nyadi kumbai kita nyamai becherita lama-lama baka tu. Iya nya baka kami tu nyalai enda tau enda ngirup ai dulu kitai enti betarik kung kitai nyau rangkai. Tu ukai ai nama tu ai endang sigi ngasuh rekung kitai chelap uhh ngirup dulu minta ampun au. Asai ke nyeredak kai asi enggai ne laban nya sigi ukai iya. Au udah nyalai kitai nempung uhh cherita nya baru tadi sida iya benung mansa rumah Bujang Lembau. Nyadi anak iya dua iku nya niki ke rumah madah ke apai seduai mai iya ngayau. Nya alai udah nya tadi Bujang Lemau tu pan ka ga seraya ke ngemata ke anak iya. Laban nya keterubah iya nya ngayau besai dah debai orang da Panggau Libau. Nya alai kira iya pemanah hari udah ngejang ke menua Bujang Lembau nya tadi nya baru sida iya nuntung ba menua Temenggong Demang. Peda kenu ukai memain pemanjai rumah Temenggong Demang wai ba kaki bukit sigi. Engka enda kurang ari 50 pintu, ku jerita. Maya nya sida Temenggung Demang tu benung begawai ngambi jerami. Iya meh sida datai ba tuchung bukit ari atas rumah orang nya tadi dia Keling lu bejaku enggau Tegung seduai Kilat. Nyadi tu pia ga anak. Kami bukai tu amat bisi enggau seduai tang orang enda meda kami. Semina seduai aja dipeda orang. Nyadi seduai enda irau laban seduai chukup pengaruh dikena seduai bejalai. Nyadi malam tu seduai anang guai ngayan kediri ngagai orang mayuh dulu. Ti seduai ka seduai dulu ngayam indu orang rumah nya. Anak Temenggung Demang bajak amat lah anak. Pemadu bajak indu da menua tu. Tang iya bangat milih ha. Pia mega anak mandal iya nyadi mandal Demang nya. Nya orang ke benama Jali. Nyadi iya bisi siku anak bujang lalu siku mega anak dara. Nyau pagi pegila baru seduai ngayan kediri lalu ni ku seduai mah begulai enggau orang ke datai ngagai gawai sereta enggau sida Temenggong Demang serumah. Nyadi pegila seduai nyertai pengabang mayuh niki. Enda orang nemu seruai munsuh, ku Keling madah ke Tegong Seruai Kilat tu tadi. Nya alai ku jerita kira umas iya meh pemanah malam. Dia seruai menyadi ga lalu mansang ngagai rumah Temenggung Dema deka ngayap ngagai anak dara iya enggau anak jali tu tadi. Orang sekayu rumah nya rami bendar nyendia kediri deka nyadi gawai pagi siti. Laban seduai kenang berantu doi. Dia seduai menyadi nya lalu niki ari ujung bilik ngerayap nengah atap. Iya meh datai ba urung iya bilik Menggong Demang dia seduai iya perlu ngerumpang atap lalu muruk kediri ngagai sadau ke baruh. Peda seduai iya orang agi rami ba ruai di baruh din. Jam maya nya kira iya pukul 11 malam pia meh enti iya baka jam kitai diatu. Bah, nama runding tu akih? Ku Kilat nanya menyadi iya Tubong. Orang maya nya endang agi bedau ba ruai di baruh din. Benung chapuh kin kitu bebatak enggau pangan diri ngirup kesetak-kesetak. Enda beketu tuha, ku Tegong madah ke Kilat. Nuan kin ngagai bilik sida jali lalu nganti ba baruh katil anak iya. Lalu aku nganti ditu. Enda patut seduai enda pulai pelaba aku. Pia ku Tegong, Nyerai Kilat besetuju iya perlu mansang ngagai bilik jali ke sepiak. Nyadi sadau orang menua nya tadi wai nyamai bendar digagai laban bisi jalai ngagai pangan diri neh. Nyadi kebuah iya pia laban indu dara orang menua nya endang sigi tinduk disadau semua sida nya tadi. Datai kilat ba penindu anak dara jali, iya perlu ngelalai kediri ba baruh katil. Nganti orang indu ke pulai bebuti betundi enggau orang teruai din. Nyadi Tegung pan pia ga sama ngelalai kediri semak tisi katil, penindu anak dara Temenggung Demang dikemanah bendar chukup dias sereta gelagu. Nya meh bau bungai bangkit enggau buah engkung. Nyau ngapa disiung Tegung ari endur iya ke belalai nya tadi. Tu meh kena orang kelia da bungai bangkit enggau buah engkung. Bisi orang ngumbai nya buah bangkit nya lalu kami menua ngumbai tu buah engkung. Nyadi diatu nya bemimpi deh betemu enggau buah engkung. Enti ga bisi, bisi pelaba aku. Pelaba aku mayuh iya ke rambau aku tu engka bisi ga ampit tepeda tauka nemu utai ke dikumbai orang buah engkung. Buah engkung tu wangi orang kelia nyeruai diatu suba ni bisi minyak wangi dikena dipechik pechik deh ngagai deh empu nadai. Aku tu ampit nama mansang kumbai laban bisi Angkuang tadi belah tisi jalai meti mansang ke umai. Ada berebut dulu ngumpul iya ke iya ke memanah gamal pilih iya ke memanah nya tadi uhh kira ke mesai tuyuk indu kaki kitai kini. Nya bai deh nyadi malam lagi wai suruk ke deh baru panggal pi ada bau rengut mali ali nya. Mung rindu enti deh ngayap mung rindu nyium nya madi. Nya kena orang kelia nya ku aku. Nyadi manah meh bau nya da. Nadai ku kala meda orang sebelah market bisi nyual buah engkuang diatu neh. Ti bisi ka ku meli ukai meli nama deka ayam ke munyi ku orang ke tanda pengingat weh. Ngingat ke utai ke udah bepuluh taun tu enda kala dipeda dia agi. Nya alai ni kita ke datai ari menua ulu menua pesisir engka menua kita ke agi bisi kampung jerung bisi pun engkuang keluar ku antai bisi. Maya kita ke pasar baik ga engka ke engka aku tak rembus tesak ngagai menua nya lalu tepeda ke nya. Sigi udah nya jauh iya leku. Kai jauh enchuri enda. Ya nya utai kemai ruang ku minta ampun limpang enggau kai ku ka ngelimpang kediri ditu enda laban tu nya cherita tu nya siti ari cherita ke bisi mansa utai baka tu. Ti nadai cherita tu nadai nadai mansa utai ke kumbai orang buah angkung kitai. Nya angkung nya mayuh ditebang orang batang iya diambi orang nyadika kayu batang udah nya nya dini bisi angkung nyu apus nyu lus angkung di menua kitai. Ya nya alai nya cherita nya tadi ne dia deh seruai menyadi tu nya. Sama bela beranti beripa ke indu dua iku nyadi Teguang tu tadi ngipa anak Temurung Demang lalu menyadi iya Kilat nya tadi ngipa anak Dara Jali ka. Seduai tu sama bela diri tunggal sama bela bajik tang aaa anak Dara Jali tu tadi bisi menyadi bujang iya hanya jaga nya menya legi. Udah nya tadi kira ke bisi sebatang ruko pia meh seberai menyadi nya tadi udah nganti semak peninduk orang indu. Dinga lalu orang rejat kaki orang niki tangga sadau. Anak dara Temenggung Nuang enggau anak jali nya tadi sama sereta pulai ari baruh nyin. Tak baka ke bebai. Baka ke sama nemu orang bisi nganti seduai iya ba peninduk seduai iya disadau din. Datai ba peninduk seduai iya, indu dua iku nya tadi pan lalu terus ngali kediri ba katil seduai iya. Ari gama pendiau enggau penatai seduai nya tadi, seduai nya endang baka ke nyuka mabuk. Nyangka seduai nya tadi nyau sama udah balat bendar dah bebuti enggau orang ngirup semua. Enda lama udah nya dinga terlalu meresu kuruh orang indu. Apo bisi meh utai ulih seduai tu balat bendar. Pia ku ati Tegong tu tadi bejaku kediri. Semak ke buang orang indu nya tadi. Iya lalu nili orang indu nya peda iya te gali telentang. Enda nemu utai agi. Tak baka ni mah aku tu lagi ngerak indu nya. Kada nya deka dani lagi ti digerak, ku ati iya din. Iya perlu nama kediri ngagai kibung orang indu nya tadi. Lama agi iya enda ngerak indu nya tadi laban iya nya agi berati nama pendiau enggau pemajik orang indu nya. Peda ku amat pajik ooh mua anak Temenggung Demang nya tadi. Iya ga burak chukup bendar peninggi chukup bendar pemesai peda iya. Akai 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 tau endar mih indu tu dah ambi ke bini enti iya ukai indu munsuh. Ku ati iya din. Kira iya udah berentak endar bayam pemanah indu nya tadi nya baru Tegong lalu berengkah ngerak iya. Dani wai dani. Tu kami orang laki deka berandau mudi. Ku iya, Agi sekali negu enda nadai ngerembut orang indu. Nemu ke nya enda nemu diri kini tau ke iya nya endang sengaja ngagai dani. Nya alai Tegong nyau tingat ke jaku Keling ke madah ke indu nya mangah sereta milih bendar. Nya alai Tegong tu. Lalu nentuka pengamat utai nya. Agi dua kali iya digerak Tegong tadi, indu nya endang lalu enda engkebut memi. Kai nya mabuk kini iya udah ngirup neh kati ne pia weh. Au. Meda baka nya tanda liat deh ati Tegong tu tadi dia iya lalu nyepu mua indu nya begadai-gadai. Sepu dia meh nya. Engka nya pia dah. Ya. Dani wai dani. Iga nuan te bangat enda beduli ke kami anak temuai ke baru datai tu. Pia ko Tegong tu tadi bejaku. Udah ka disepu ba mua nya tadi baru nyau indu nya palu lalu ngeliat lalu nyingit ka tubuh iya nunga ngagai Tegong. Iya palu enjelak. Sereta iya tepeda ka mua Tegong iya pelalu naka iya tekenyit lalu deka nyerauh. Iya besigi manah da munyi ku padah kelia nya tadi. Meda baka nya dia Tegong perlu bejaku sambil tuchum. Anang takut wai. Aku datai kitu ukai ka munuh tauka ngachau nuan. Tang ka berandau enggau nuan enti nuan deka, pia ku Tegong. Laban endang sigi udah disumpah Keling lebuh ke dipandau dia deh lebuh iya meda Tegong tetak tuchum nya tadi. Lalu abis sekali ati orang indu wai. Iya ke takut terubah tadi lalu berengkah jinak deh. Udah nya. Ya aku meda jam kitai tu nya ku ka lama ngetu tadi meda jam tu nya nyau udah manggai ba adan endur kitai ngetu ba tusun ti ke 33 tu. Nya alai ka penda aku nya ngetu ditu au. Nganti kitai ke betemu baru ba tusun ti ke 34 nangkan ke tu. Ya. Au minta ampun nangka tu dulu aku nemu kita agi belala. Terima kasih. Bye bye. Langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi dipurih bisi dipantih bisi titi bisi ditali bisi dichuan bisi diteladan bisi ditunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai, dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga. Kita ke tuai ngetu randau bukai. Kita ke indu ngetu dulu bejaku. Kita ke bujang ngetu ke kenang. lelang mali dia. Oh sapa ke ngangau sapa ke nesau sapa ke madah sapa ke nelah sapa ke ngumbai sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi kangau enda udah anak mensia amat lala enggau aya tungas tegul laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lelesi dulu badi tinga mata tebeli ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibuk didi. Awai ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saup raja sepulang jana idup menduku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selam peta ini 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 enda sapa nyengena ini inda lalu tulu sengalang burung ngebuk tuchung langit mingkai. Pengingat Ha! tuai jerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka Nya urang tebilang tampak rita Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu manah nyawa pandai becherita sama ninga kitai owai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang lelang tampak rita Tegung Remaung Panggau Bujang lelang mali diau Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai.